warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok F, mahasiswa Profesi Ners angkatan 25 Universitas Jenderal Soedirman akan mempraktikkan bagaimana batuk efektif. Sebelumnya, apa itu batuk efektif? Batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar, di mana tidak memerlukan energi yang banyak sehingga tidak mudah lelah, dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Teknik batuk efektif. Yang pertama, tarik nafas dalam 4 hingga 5 kali. Yang kedua, pada tarik nafas yang terakhir, tahan hingga 1-2 detik. Yang ketiga, angkat bahu, lapangkan dada, kemudian batuk dengan spontan dan kuat. Yang keempat, keluarkan dahak. Yang kelima, lakukan dengan sesuai kebutuhan. Alat dan bahan. Sediakan air hangat, kemudian wadah untuk membuang dahak, kemudian handuk, dan juga tisu. Pertama, minum air hangat. Kemudian, pasang handuk pada dada. Lalu, tarik nafas dalam selama 4-5 kali. Kemudian hembuskan secara perlahan melalui mulut. Pada tarik nafas terakhir, siapkan wadah untuk membuang dahak. Kemudian tarik nafas, tahan 1-2 detik, dan keluarkan dahak. Batuk dengan spontan dan kuat. Lap dengan tisu. Kemudian minum lagi air hangat. Demikian teknik batuk efektif. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.